Jamaa ƴettuɓe saa'iiji mun jentagol kumpital fewndo saa'i ɗoo ɗe, min salminii on, min lanndike si tanaa alaa e mooɗon kala ko hikkorɗon. Hannde ko juma 13 lewru septembre 2024. Saa'i on no fewndi ko tinondirten fii yo men humputu on ko fewndi ka leydi meɗen, haa e leyɗe ɗe kerondirɗen, kono ko atti ko men addanay on toɓɓe ɗe men tindori hannde. Ka toɓɓe ɲande hewte ko koɗeli men yewten Mamou, ɗum ko Timbo, accident woni ko waɗi ton hannde subaka. E njeetato woni laje mum huɓi, 35 woni ko barmi. E yewte ko ɓuri e niiɗe ko honno ɗum feƴƴiri ka hoore fello Timbo. Iwen ɗo musidɓe hewten Kankan yewte wonde hawre koɗoli ɗiɗi, ɗum ko Guérédou Baranama e Sanana woni ko ukkondiri, ɓe woni ko humpitde wonde njowo woni ko laje mum huɓi ton ɗe. E ko yaata e njeɗɗo woni ko barmi ton ɗen, en ara yewtugol ko ɓuri e niiɗe. Ko honɗum waddi ɗi koɗoli ɗiɗi ka saare Kankan? Si en wiɗo musidɓe yewten keeri men hewten Sénégal, yewten wonde yeesoojo on leydi Sénégal, kanko Bassirou Diomaye Faye woni ko itti Assemblée nationale maɓɓe on. Hara o nodditi woto e waɗu ɲande 17 novembre on ɗo arde ɗo ɗe, e yewte ko ɓuri e niiɗe ko woni feƴƴude ka leydi Sénégal. Kumpite cewɗe wattoto e ɗee ɗoo jamaa, ɗee ɗoo fof min firta e men faranfansinno, mi watta e sokkeeji mooɗon fuu ɓurtugol faamingol non ko woni feƴƴude ka leyɗe meɗen. Kumpital. Saɗi mon ko tooli jama. Fuɗɗoren kumpite men ɗen musidɓe ka aéroport Ahmed Sékou Touré ka nokku meɗen ɗo ɗe, hare ko drogue woni ko heññaa ton e juuɗe. Yahay kilo e jeegon drogue heññaaɗo e juuɗe. E kañum kadi Guinéen jo siɗɗo meɗen wiyeteeɗo Aboubacar Diaby. Ɗum ko waɗi ko ɲande alarba 2 septembre. Haray mi anndina on wonde e nder yontere wootere nden woni ko yaata laabiiji ɗiɗi drogue hino heññeede e juuɗe e Guinéen ɓe fokkitirɓe leyɗe Porto. Haray kanko Aboubacar Diaby e heññaaɗo e juuɗe e ɲande alarba tawi mo jogii ko yaata kilo 6 e ko fawi. On ɗon haray no fokkitiri leydi Paris, ko e ɗum o nannga e muɗen. Batte darti daren ko woni waɗde e tefoore wonɓe rewnude drogueji ka aéroport ton ɗen. Haray mi anndina o woni kanum kadi e kanko Lansine Condé fokkutunooɗo Bruxelles. On kadi e nde yontere ɗo ɗe wonno ko o heññaa e juuɗe, tawi ko yaata kilo 7 drogue e goɗɗum no e juuɗe makko. Haray ɗum ɗo fof ka aéroport men wonno e rewde hewtira ka leyɗe Porto. O kanko Lansine Condé je ɗo ɗe ko Bruxelles wonno ko o fokkitiri. Kumpital. Eɓen ɗo musidɓe yewte wonde ko eɓɓoore laamu men ngu woni ko woni e maapini e yimɓe ndanka leydi meɗen ɗo ɗe. Ɗum noon ko batte e eɓɓoore nde ɓe ƴettuno fii kañum kadi e ka dar ka fuɗɗorde lewru septembre e immorde ɗum ko gouvernement ƴetti nden eɓɓoore immorde ministère e de l'administration du territoire men o ɲande 2 septembre. Ɓe holli wonde e nder lebbi nayi ɗo ɗe haray ɓe jonnata e kañum kadi e ONG ji ɗin agrément ji. Ɗum ko kaydiiji waawooɗi newnande ɓe sariya no wolliri non, yo ɓe waawa waɗde golleeji maɓɓe ma mojobe kala ka leydi men ɗo haa lebbi nayi. E nden eɓɓoore ɗon ɗe, ndu suudu kippundu fii mojobe ɗen e ONG ji ɗin ka leydi meɗen ɗo ɗe, ɗum ko la Maison des Associations et ONG de Guinée, Mawgon, kamɓe ɓe holli wonde immorde kanko e Saliou Dara Bari, ko kanko woni coordinateur on ka mawgu ton ɗe, wonde ɗum ɗo woni ko maapini ɓe ko fii honno buy no lanndaade ton si tawi woni mojobe société civile ma ONG ji hewendotako agrément ji e ɗe ko yaata lebbi nayi, ɓe anndaali ko honɗum addi gouvernement ƴettugol nde feere ɗo ɗe. Ɓe weeɓitaani e nder kanon ko ɓe holliti ɗum ɗon. Hay fus ko woni sabu accintingol e maɓɓe jonnugol mojobe ɗen e kaydiiji ko wiyetee kon agrément ka leydi meɗen ɗo ɗe. Ɓe holli haray de kamɓe si yewtidaama, ɓe anndi ko honɗum woni addude ɓen ɗon e accutugol jonnugol agrément ji ɗi fewndo saa'i ɗo ɗe. Hara ko ɗum ɗon ɓuraynoo ɓe welde ko fii e mojobe buy no habbi hesinɗingol kaydiiji mum, woɓɓe no ngabbi habbagol fii heɓugol kaydi fii yo e fuɗɗo gollirde mojobe mum ɗen, hara ɗum ɗo fof woni ko maapini ɓe. Kanko Alseni Sall ko kanko kadi ƴettanta nde mojobere kippunde haananeeji jamaa on, ɗum ko l'OGDA on yewtere. Kan kadi ko ni woni ko holliri. O holli wonde gouvernement on ɓayi lanni weeɓutude ɗum ɗo, ko honno ɓuri e maapinde ɓe anndaali ko honɗum addi gouvernement on ƴettugol nde feere ɗo. Ko fii ko ɓe yewti fii nde feere, ɓe yewtaali ko honno woni addude ɓe ƴettugol nde feere ɗo, nde hara ɓe humpa anndugol ɗo ko honno woni addude e gouvernement on accintugol ko yaata lebbi nayi yaltingol agrément ji fii kañum kadi mojobe nden ka leydi meɗen ɗo. Kumpital. Iwen ɗon musidɓe, hewten mato to wolen wonde hankin kikiɗe kadi ko fure woni ko yiita ton ka nder fooseeji, ɗum ɗon non ko mato to Konde Buñi ɗum woni ko yi'a. Awa e nder ko humpitɗen ɓe holli wonde ɓe anndaani ko fure hombo woni ko yiita ka dambugal ɗon ɗe, ka nder foose ɗon ɗe, kono wonno chef quartier on Simbaya école ko noddita. O holli wonde o arduno e yimɓe makko ɓen ka bureau ton ɗe, ɓe ari ɓe neeɓe, tawi ko fure on o neeɓi ka nder ngayka, ka nder ndiyan ton ɗe. O neeɓi ka foosewol haa ka tigi tigi e fure on nangi e bonugol. O ari polisiiɓe ɓe o tawi ɓen ɗon holliti mo wonde ɓe andini procureur on, procureur on haray woni ko newnani ɓe wonde fure on o watte e sookeeje e ardiiɓe ɓen quartier on. Ɓe holli wonde haray ko Croix Rouge on ɓe abbino e fii ƴawnugol fure on ɗon ɗe haa ɓe ɓurta tefoore andugol ko hombo woni o mo lajal mum huɓi, mo fure mum yaa e nder ɗi kanun kadi fooseeji ka nokku Matoto. Kumpital. Iwen ɗo musiɓɓe yehen ka koɗoli men. Hewten ko yaata, yewten fii ko maaro ñolko ko yewtunoɗen e fii muɗen ko yaata tonuji 500 ko yaltinano fii yeeyugol ka nokku Bintoraya Koya. Procureur on wonno ko landa hannde ko honno fii tefoore ɓe faggitani ɓe yaltingol kol maaro ko jamaa on haana ñaamude fewndi. Procureur kanko Mamadi Lazare Boré o yewti wonde fewndo ɗo ɗe ka tigi tigi hiɓe tefude taw tawata wonaa nanngadaa ɓen e maaro kon tun, anndugol si tawi ko ɓen ɗon tun faggitani yaltingol ko maaro, e si tawi woɓɓe no moji, no suuɗii ɓaawo maɓɓe. Fewndo ɗo ko ɓe fewndii ɗon, ko lannde ɗen taw. Nanngaaɓe ɓen fewndo ɗo no lanndeede, fahin kadi e hiɓe lanndi haray kanun ka ñaawitirde nden ton, no hewtini ka secrétariat kippuɓe fii crimeji ɗin ka leydi men Lagine ɗo ɗe, haray ɓen ɗo e ɓurtun semmbin tefoore. Ko fii honɗun maaro kon si yaltinaama ka port, ko ndaaretee ko taw ko honno ko fewndori. Si tawi wonaa moƴƴo stock mum on, ɗum ɗon ko yiltinteeɗo ɓaa, ɗum ɗon ko kulle ɗen ñammintee, ɗum ɗon wonaa yimɓe ɓen. Si tawi non woni ko ɓen ɗon lanni dartude ɗum ɗon, ɓeeɗa suuɗiti maaro ñolko kon watti ton, ɗum ɗon fof koko haani tefeede anndee. E hoore ɗum kadi, e hoore ko maaro, kaydiiji, ko wiyetee document officiel, tawata ko contrôle de qualité on woni jonni ɓe ɗin ɗon fii ko maaro, ɗum ɗon kadi hiɓe jogii. Ɓe humpitoo kadi ko honno ɓen ɗon heɓiri ɗi kaydiiji ɗon. Ɗum ɗon fof kadi si feƴƴi, ko gendarmerie on tigi ɗowti kon maaro haa ko hewtoyi Koya. Awa ɗum ɗon fof no haana anndeede ko hombo jeyaa joli junngo e ɗum, ko hombo woni jolaa junngo e fii ko maaro ñolko fokkintanoonde yeeyugol, tawata ko jamaa on ñaamata, ko tawata moƴƴanaa ɓe. Procureur on woni ko yoɓitani en ɗo fewndo ɗo ɗe ari ko tefoore nden. O holli fii ñaawoore nden, ɗum ko jugement on, ɓe toɗɗaaki taw haa ɓe gayna lannde ɗen e tefooreeji ɗin fii fuɗɗagol ñaawoore nden fii ko maaro ñolko yahay tonuji 500. Kumpital. Iwen ɗon hewten Kindiya, yehen Mambiya, e yehen ngo hoɗo maɓɓe Debiya, aray ɗon kadi woni ko e yanugol fello ngo woni ko bonni gesele heewɗe ɗon, ɓuri 35 gesele maaro woni ko boni ton ɗe. Ɗum ɗon non ko yahata yimɓe 36 woni ko gese mum woni boni ton. Ɓe holli wonde ka hoɗo maɓɓe ɗon Dabiya, e ɗe balɗe feƴƴuɗe batte ndiyan tiiɗuɗan saaƴuɗan ɗan, tawi toode yahata arata kamɓe tun hiɓe feere ton. Awa e hoore ɗum fello ngo ndiyan ɗan ko saaƴi kon woni ko yani e hoore gesele maɓɓe ton ɗon, maaro kon fof woni ko boni. Ɓe holli wonde woɓɓe no mari hectare ji 4, woɓɓe hectare ji 8, woɓɓe hectare ji 10, kono fappu boni. Ulle kamɓe ko ɗum woni ko ɓe wuuri e mum. E hoore ɗum haray mi anndinay on, kanko e Nabi Camara, ko kanko woni chef secteur on Dabiya ton ɗe. O holli wonde kanko tigi o seeditori gite makko ɗen, ka tigi tigi ko bonalla moolanaaka woni ton ɗe. Haray mo fewti e yeesooɓe ɓen, haa e kala marɗo feere, yo wallito goɗɗo jamaa maɓɓe on ko fii e ñaameteeɗi ɗi ɓe eɓɓi ɗin faggitoragol e ndee hitaande ɗo, ma ɗum ɗon woni ngo fello yani e hoore mum bonalla moolanaaka woni waɗi Mambiya e nder o nokku Dabiya. Kumpital. Iwen ɗon musiɓɓe hewten Mamou, yewten o sokola mo Lagine heɓi hannde bimbi, ɗum ɗon non ko hannde e 4 heures bimbi subaka ɗo ɗe woni ko autobus iwruɗo Zérékoré ari haa Timbo ka fello, le waɗi accident, lajje yimɓe buy woni ko huɓi ɗon, buy kadi woni ko barmi. Ɓe holli wonde ngal busuwal ƴettongal pilaasiiji 50, kono ko 43 wonno e nder kañum busuwal ngal. Ɓe ari haa ka hoore fello Timbo, ko ɗon woni ko o waawaani danngude feren on, o yehi o ukkoyi ka wimbowil, ka ngayngel ton, ko ɗon sabu huɓingol lajjal yimɓe buy. Ɓen ɗon non njeetato ɓay ngal ƴawnaama, tawi ko bee oto njane nodde, are pooɗa busuwal ngal ton, ƴawna ngal ka hoore laawol dow ga, itta ngal ka ngayka. Ɓen ɗon ko ƴawna njeetato wonno ko lajje mum huɓi ɗon, 35 wonno ko barmi, ɓen ɗon wonno ko naɓa ka labutaani. Ɓe holli wonde fureeji ɗin kadi wonno ko naɓa ton. Awa gatte kanum gendarmerie on ko waɗi constat mum on, ɓe holli wonde ko non sabu o accident ɗo ɗe, kanko colonel Chérif Aïdara holli wonde ko dogugol ngol tiiɗa, ko wiyetee ɗemngal porte excès de vitesse e ŋorre nden ka ɓaawo volant, ko ɗum ɗon addi ɓe waɗugol o accident haa ɓe hewti ka hoore fello ɗon, tawi ka tigi tigi e ɓe waawaani hiwde hoore maɓɓe. Njeetato lajje mum woni ko huɓi ɗon. E ɓen ɓe njeetatooɓe, sonnaaɓe ɗiɗo, paykoy ɗiɗo e gendarmejo gooto no tawa wonɗo ka gendarmerie Zérékoré, on non kadi woni ko lajal mum huɓi ɗon de. Yo Allah yurmo yaafo fureeji ɗin, jonita cellal barmuɓe ɓen 35, yo Allah sellin ɓe, ya Allah, ya Rahman. Kumpital. Iwren ɗon yehen Boma, musiɓɓe, yewten ɓe chauffeur ɓe ton kadi woni ko waɗi e manifestation mun, ɗum ko mettu ɓernde maɓɓe hanki. Woni ko ɓe baari ton, ɗum ko ka hoɗo e ɗum ko Sumbuyadi, no woɗɗondiri e Bofa kilo 7. Haray ko chauffeur ɓe camion je ɗen ton woni ko sakki ka laawol ton, ɓe baari ton fof batte mettu ɓernde maɓɓe. Humpitiɗen wonde e kañum atti ɗon seeditaade, o holli wonde ko muraadu hakkunde e société on e syndicat ɓen. Ko fii on no woni ko ɓe lannditino ñande 5 septembre haa 6, wonde njoddi maɓɓe ndin yo ɓeydite. Ɓay ɗum ɗon laataaki, kanko o yewti wonde ko ɗum addi e kanum kadi e chauffeur ɓe ɓen mettu ɓernde maɓɓe. Kono ɓee telen ka syndicat ɓe, ɓe holli wonde ɓe humpitike fii e manifestation on. Laawol ngol no bloka, kono kamɓe syndicat ɓen ɓe tawaaka e ɗum. Ko fii honɗum? Wonde ko goonga ɓe mettu ɓernde no e ka gollooɓe ɓen. Kono o manifestation ɗo ko chauffeur ɓe ɓen, wonɓe ɓen rondaade bauxite ton, yaltina ton ɗe, naɓa. Woɓɓe toote tawi camion je ɗen no gaari bauxite no e majje, kono ko kamɓe ƴetti o manifestation. Si naa ɗum, si golloowo heɓi mettu ɓernde, yo yahu ko syndicat jon o fewtata e mum, kono ɗon ƴettata feere, haray kono ɗon en humpondira ko ɓuri e nii ɗe, ko woni e feƴƴude ka société SD Mining Bofa. Humpital. E wen ɗon musiɓɓe hewten Labi, yen dalen. Yewte wonde ko ɓe sonnaaɓe e maaketeeɓe Jamilatu Jallo, mo wa duuɓi 20 sowinooɓe, woni ko lajal mum huuɓi batte yoolagol ka ngol caangol wi'etengol Komba. Ɗum ko waɗi ko hankin e alkamsa, tawi ɓe hino yiwde e jamaa, ɗum ɗon non ko Dennabo woni ko humpitinen, wonde hari ɓe yaadi e moodi maɓɓe ka Dennabo ton, hiɓe artude e hoɗo takko ka maɓɓe ɗon ɗe. Ɓe ari haa e o nokku wi'eteeɗo Lenge, caangol ngol ɗon, ngol caangol Gomba, no woodi ɗon ko rewetee, ko ɗon woni ɓay ɓe hewti, tawi ko ka sonnaaɓe ɓen e tato jokkondiri. Moodi maɓɓe yeeti ɓe wonde ɓe feƴƴu yeeso, ɓay tawi ɓe ko sonnaaɓe, ko ɓe feƴƴi yeeso, ɓe ƴoɓi, ko ɗon woni ko ɓe yani ka nder caangol. E nder kañum seeditii ɗon ko humpiti en, kanko e Mamadou Yalage Diallo, ko kanko woni e directeur général sous-préfecture on Dalen. O holli wonde moodi makko itti kufune mum on, faalaa yollaade wallugol ɓeyngu mum, kono ɓe wondunoo ɓe nangi mo ɓay tawi caangol ngol no mari doole. Haray batte on sonnaajo ko yooli hanki, o e fure makko on wonno ko yiitaaka hanki, ko hannde subaka woni ko jamaa on yalti kadi ari darti ka caangol, yi'i fure makko on no jaggi e hayre. Ɗum woni ko addi yurmeende e kanum kadi ka nder ɓernde moƴƴa e batte anndondiralji maɓɓe e siɓɓe maɓɓe e siɓɓe moodi makko haa e moodi makko. O yi sutiiɗo on ɓeyngu mum yoolike e gite makko ɗon, o heɓaani ko waawi fii hiwgol ɓeyngu makko. Yo Allah mo yaafo Jamilatu Jallo. Wonno hari ko ɓe habbi hannde ɗum, ko si yeesooɓe ɓen ari ɓe gayni kañum kadi fii kaydiiji ɗin ton, ɓe watta ɗum fure e juuɗe moodi maɓɓe. Yo Allah mo yaafo Jamilatu Jallo. Humpital. E wen ɗon musiɓɓe hewten Kankan, yewten wonde ko ngoo hoɗo wi'eteengo Beredu Baranama e ngoo hoɗo wi'eteengo Sanana woni ko ukkondiri hankin kiikiiɗe e fii nokku e ko damanji woni. Awa haray ɓe woni ko ukkondirta humpitike wonde njowo woni ko laje mum huuɓi ton batte o gere, jeego woni ko barmi ton ɗe. Haray mi anndinan ko honno o taarika fuɗɗori, yewtuɗo en on, président délégation on, Oumar Condé, o sifi wonde ngo o nokku ɗo daman hari préfet on haɗino ɗon gila rowani golleede anngal pottal ɗi koɗoli ɗo ɗe. Ɓay préfet on haɗi gollugol ton, ɓe inni jooni sooti kemooɓe hoɗo koɗoli ɗin tati, ɗum ko Beredu Baranama e Sananan e kañum nge hoɗo wiyeteengo Takura. Wonde mo kala ittu yimɓe ara ayna kañum ɗi damanji ɗo ɗe fiita goɗɗo ari golla ton ɗe. Kono laati Sanana addaani aynoowo, ɓeeɗa koɗoli kañum addi aynooɓe. Ko ɗum ɗon woni kono batte ɗum fof pottal alaa arde, ko anngal pottal ɗon addi gere on tiiɗude hankin kikiiɗe no weetude hannde, gere moolanaaɗo immi ton ɗe haa njow woni ko laje mum huuɓi. E humpitike wonde fureeji ɗin jowi fewndo ɗo hino watta e sookeeje sous-préfecture on Beredu Baranama, haray ɓen ɗon fureeji ɗin no waali e juuɗe maɓɓe ton ɗe. Fewndo ɗo o dariti dari en no ari sakki, ɓay alaa hari ko ɓe rewaani fii yo gere on lannu, yo accu. Gere on accaani, ɓe holli wonde fewndo ɗo darti dari en no huuɓini ɗi koɗoli, hoɗo ngon Sananana e hoɗo non e Beredu Baranama. Humpital. Iwen ɗon musiɓɓe hewten Senegal, ka gaɗa keeri meɗen Senegal, haray ardiiɗo leydi Senegal ndin, kanko Bassirou Diomaye Faye, woni hankin jamma e nder ko o yewtayno jamaa Senegal on, o holli wonde o itti Assemblée nationale on. Ɓen ɗon haray ɓen ɗon ɓe ittaama ka golle maɓɓe, ɓe inni e ɗemngal porto o dissoudi on ɗon Assemblée nationale. Batte ko dissoudi Assemblée nationale, Bassirou Diomaye Faye holli wonde e nder mbawdiiji ko halfinaa kon e tintogdal makko, kanko e ndee mojobere kippuɗo fii sariyaaji ɗin ka leydi Senegal, o itti on Assemblée ɗon ɗe. Haray ko ɗo nde o nodditi ñande 17 novembre 2024 wonɗo arde ɗo ɗe, wote fii joƴƴingol Assemblée heso wonay ko waɗi ka leydi Senegal. Humpital. Jamaa ko ɗee ɗoo kumpite mi marno ko mi watta e sokkeeji e mooɗon. E saayeeji arooji ɗin kadi si tawi woni ko ɗum Allah on muuyi. Wassalam.